Hola a todos, aquí les comparto un spoiler, del capítulo número 8 de la Plu, romperé nuestra relación basados en el libro. El chico de rostro afilado que permanece encorvado mirando sus pies, se queda atónito cuando de pronto oye una voz en medio del silencio. Una voz clara y sollozante resuena en su mente provocando que Pat levante la cabeza rápidamente para mirar el cielo frente a él, descubriendo que las gotas de agua caen del cielo intensamente. Está lloviendo. Su rostro afilado revela una sonrisa de felicidad. A Pat nunca le ha gustado la lluvia tanto como ahora. Se apresura en ponerse de pie y se gira para mirar la puerta inmediatamente. Tai, Tai, ¿puedes oírme? No hay respuesta de la persona al otro lado de la puerta. Lo único que Pat puede oír es el sonido familiar de su respiración. Tai, escúchame primero, te lo ruego. El chico de voz profunda le suplica a la persona pequeña detrás de la puerta si ruega con todas sus fuerzas, ¿podrá lograrlo? El cuerpo bajo la fina manta se congela cuando la música en sus oídos comienza a desvanecerse. Esta situación tan familiar hace que Tai se destape y se siente sobre la cama para mirar el cielo a través de la ventana. Al ver las gotas de agua cayendo del cielo, se da cuenta inmediatamente de lo que sucede. Está lloviendo. Sus ojos dulces brillan quejándose contra el destino. ¿Por qué? Incluso cuando Tai está triste, la lluvia todavía no está de su lado. Las lágrimas empiezan a brotar de sus ojos mientras se quita ambos audífonos. Antes de abrazar fuertemente sus piernas, cuando se da cuenta de que no puede escapar de la voz de Pit Pat. ¿Tai, puedes oírme? Por supuesto, Tai no responde. Tai, escúchame primero, te lo ruego. ¿Acaso Tai puede evitar escucharte? Se queja el chico pequeño en su mente. Por supuesto, Pat. No puedo oírlo porque no emitió ningún sonido en absoluto. Está bien. Si Pit Pat quiere decir algo, que lo diga ahora, porque Tai ya está decidido a terminar la relación con Pit Pat aquí mismo, o al menos eso pretende. Tai, sé que Tai probablemente está muy triste ahora mismo. Puede que incluso esté enfadado porque la lluvia comenzó a caer de repente. El más pequeño se queda en silencio cuando el mayor termina de hablar. A pesar de que no dice ninguna palabra, Pat siempre es capaz de conocer sus pensamientos sin que él tenga que hablar en voz alta. ¿Pero Tai se enojará conmigo si le digo que lo amo demasiado? Amo a Tai porque me permitió encontrarme con él. Amo a Tai porque me permitió conocer a una persona que le gusta mostrarse como alguien de corazón duro, pero en realidad es la persona con el corazón más amable del mundo. Tai no sabe por qué palabras tan simples como esas hacen que sus lágrimas vuelvan a caer y provocan que su corazón le duela y se sienta bien al mismo tiempo. Soy muy feliz cada día que paso con Tai. Es como si el mundo caótico a mi alrededor desapareciera cada vez que estamos sentados uno al lado del otro. Tai es el regalo que el destino me concedió para hacerme saber lo afortunado que soy al poder conocer a una persona tan hermosa como él. No, al contrario, Tai es el afortunado. Tai discute con el chico alto en su corazón. Las lágrimas que caían por sus mejillas se detienen de inmediato mientras su mirada se desliza hacia la puerta imaginando la figura de Pit Pat. Su corazón comienza a ablandarse cuando ve la sombra del chico alto de pie delante de la puerta. Tai aprieta los labios con fuerza para evitar que los sollozos escapen de su garganta y sean oídos por la persona al otro lado de la puerta, pero parece ser mucho más difícil de lo que piensa porque el sonido claro sigue escapándose de sus labios de todos modos. Pat se queda paralizado cuando oye los sollozos del más pequeño en su mente, y la culpa empieza a desbordarse de su corazón. Lo siento, el chico alto se traga todas las cosas que quería decir y solo dos palabras escapan de su boca. Si tuviera que decir cómo me siento ahora mismo, solo una frase podrá describirlo a la perfección. Se odia a sí mismo. Trata de contener las lágrimas hasta que sus ojos se ponen rojos antes de volver a hablar. Dai es tan valioso para mí que no sabría qué hacer sin él. Así que, para no perderlo, creí que sería mejor no decirle nada porque de ese modo todo estaría bien. Pero ahora me doy cuenta que no es así en absoluto. Lo siento. Pat repite las mismas palabras de disculpa desde el fondo de su corazón antes de continuar.